Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaendee na ũtũla mũtĩ silikalĩ kwĩsĩla kwĩ President William Ruto kumana na kwĩkinya kwa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo vaa Kenya, na mũno mũno kũvalaanw'a kwa mbũmbano sya ateti ala mateũkwata mbau silikalĩ. Aineena nthĩnĩ wa ndambũka yake kũya kaũndĩnĩ ya Murang'a, Gachagua nĩwaweta President William Ruto ta ũkwatĩanĩĩte vamwe na amwe ma maovisaa anene silikalĩnĩ yake kũvangĩthya mbũlĩli sya kũmanyamasya ateti ma ngalĩko ya ũvĩngani nĩ kana kũkuĩwe kwa ũnyuvani mũnene ũkĩte mwakanĩ wa 2027, kĩndũ kĩla Gachagua ũkũweta ta kĩ ũtee na kativa ka nthĩ ĩno ya Kenya. Kasongo aheshimu sheria ya Kenya. Waacha mambo ya wahuni, waacha mambo ya wakora, na waacha kuleta fujo Kenya. Fikiria tunaweza ahirisha uchaguzi mkuu. Lazima mwaka ujao tukuwe na uchaguzi, ndio kwanza tukupeleke nyumbani Sugoi, kwa sababu umeharibu Kenya. Kasongo aende asiende? Wale ambaye wameenda kutuuza kwa Kasongo, wale ambaye wameweka tumbo yao mbele wakiongozwa na huyu wa maposho na wasaliti wa jamii yetu, lazima tukipeleka Kasongo nyumbani waende pamoja, si ndio? Harambee! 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 Wasaliti wote. Nĩwaendee na kũweta silikalĩ kwĩsĩla kwĩ minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ wa nthĩ Kipchumba Murkomen ta yĩendee na kũmũthooesya wia kũmũvalaanĩlya ndambũka yake ĩla ũvangĩthĩtye Wakatano ũũ ya kũthokea nyinyia wa ũla waĩ mũmbunge wa Emurua Dikirr Mũtũtia Johana Ng'eno. Mimi nataka kwenda huko kwa Wakalenjin kesho, Emurua Dikirr. Wamenialika huko. Huyu Kasongo na Murkomen wananitisha ati nisikanyange huko. Nataka mniombee. Mtaniombea? Mtaniombea? Ndio nikienda kwa Wakalenjin niende na nirudi. Mniweke kwa maombi. Lakini hatuogopi, hatutishwi. Hawa Wakalenjin wameniambia, "Kuja, tutakulinda. Usiogope." Siku ya Jumatatu nitakuwa na hiyo watu ya Mount Kenya North, alafu nitakuwa na vijana hao ma Gen Z, alafu nifunge hii kikao, nitoe hizi mahema, alafu nielekee Amerikani, niende huko. Na hata huko nimeenda kazi, siendi kupumzika. Nimeenda kupanga hii maneno. Athiani FM. Mwaitũ ũmwe wa ũkũũ wa myaka 60 kuma ndũanĩ ya Nzeveni nthĩnĩ wa kĩvalo kĩnini kya Mũlĩlĩ ĩla yĩ Makĩndũ kaũndĩnĩ ya Makueni nĩwatiwa nĩ thayũ ĩtina wa kĩuutani kĩnene kũkĩlya maeema ala meambĩtwe kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩla kyaendeea kũya Mũlĩlĩ, Makĩndũ, kaũndĩnĩ ĩsu ya Makueni, vala watumbĩĩwa nĩ syũma sya maeema asu na kũkwata maũmĩsye manene ala matuma aitiwa nĩ thayũ kavindanĩ kala eĩ anavika kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Makĩndũ Level 4. Maũvoo asu mekĩthw'e nĩ kivu wa kĩvalo kya Kiboko James Mwĩthya, o tondũ mwandĩki wa maũvoo Maurice Mwongela ũkũtũelesya. Maũvoo aa nĩmethĩwe maĩkĩĩthw'e nĩ chief wa kĩvalo kya Kiboko ĩla yĩ Makĩndũ, ũla nĩ James Mwĩthya. Aiweta kana yĩema yĩĩ yeethĩwa yookĩlw'a nĩ kĩseve, na kĩlĩngĩĩsĩnĩ syũma sya yĩema ĩsu syeethĩwa syatumba ene nthĩ. Mwĩĩtu ũũ ũmwe weethĩwa atiwa nĩ thayũ, aitiwa na maũkita manene na atiwa nĩ thayũ asembete kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ Makĩndũ, na andũ elĩ maitiwa na maũmĩsye manene na maendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Makĩndũ. O ta ũu aiweta kana ve na andũ angĩ kauta matiwa na maũmĩsye manini o na kau mainathi sivitalĩnĩ. Mathiko ala meendeeye ma mwana mũnini ũla ũnatiĩtwe nĩ thayũ kĩsionĩ kĩĩ kya Nzeveni, ĩla yĩ Mũlĩlĩ Kiboko, nĩ Chief Mwĩthya aineena na itho ya maũvoo ĩtina wa mbanga ĩsu kwa nzĩa ya simũ. Ĩno ta andũ ala maũmĩa no ta ma mũsyĩ ũsu, ũmwe nũseo wa kana kau keĩvithawa na mũndũ mũkongeo wa mũsyĩ ũsu wĩtawa Evelyn. Ũla weetwa nũsu Evelyn wĩtĩ maũndũ. Ĩno ngitĩ ma mũsyĩ ũsu twa ũndũ ũmwe na mũndũ motũ no wa mũsyĩ ũsu. Nĩngĩ mathiko mokĩte ethela tũyĩona yookĩla yakuwa nĩ kĩseve. Ĩno ya matumba ya kũila kyũma kya matumanga, na nũkwona kũla andũ kwĩsĩla mbaũ isembete na ikinangana. Ĩtawa Nzeveni. Ani na atatũ na meti, taali lakini ũla weetwa tũmwe. Nzeveni nĩ Mũlĩlĩ. Ve kana keĩtĩkawa kana o kanini. Ĩneew'a ĩwa Makĩndũ nĩwathima na nzima ndee. Ĩkĩsalĩkĩlya ĩtha ya kuma Kiboko, Makĩndũ Makueni County, ninyie Maurice Mwongela wa Mativu. Aũme elĩ nĩmatiwe nĩ thayũ vau kwa vau ĩtina wa kũtumbĩĩwa nĩ ngũka ya mũthanga ĩvindanĩ yĩla meũtava mũthanga kĩsionĩ kya Ngando, kĩla kĩ kĩvalonĩ kĩnini kya Mũthũanĩ Mavoko ũkambanĩ wa Athi River, kaũndĩnĩ ya Masakũ. Maũvoo asu maĩkĩĩthw'e nĩ mũnini wa kivu wa kĩvalo kĩnini kya Mũthũanĩ Boniface Kĩtheka, Boniface Matheka, ũla waweta aũme angĩ atatũ ala meĩ na asu nĩmavonoka mbanganĩ ĩsu. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Mwalũ Kwambua ena livoti ĩsu. Kivu wa kĩvalo kĩnini kya Mũthwanĩ, Boniface Matheka, nĩ kana aũme aa elĩ meĩ katĩ wa aũme atano ala maingũlaa mũthanga yĩimanĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Ngando, kĩvalonĩ kĩnini kya Mũthwanĩ, vala maendee na kwĩnza mũthanga, elĩ matumbũkĩwa nĩ ngũka ya mũthanga, matiwa nĩ thayũ vau kwa vau, vala ala angĩ atatũ mavonoka mbanga ĩno. Ũmũnthĩ nĩtatiwa nĩ mathayũ ma anake elĩ ala me makwata accident mayĩnza mũthanga kĩsionĩ kĩtawa Ngando nthĩnĩ wa sub-location ya Mũthwanĩ. Ithyĩ mwaka ũmwe nĩtũtiĩtwe nĩ mathayũ kalivu atano yu. Nĩwongela kwasya wĩnzi wa mũthanga maimanĩ kĩsionĩ kĩĩ ta ũetete wasyo mũnene, vala kũka kũvikĩa yu aũme ma mũika atano maminĩte kwasya thayũ, aikany'a amũika kwĩvetangana na wĩnzi ũũ wa mũthanga kwĩsiana na mbanga ta ĩno. Ĩndĩ kĩla ngwenda kumya nĩ nenda kumya ũkany'o kwa anake aa ma mũika, kwĩthwa kwa ndaĩa kumana na kumya mũthanga maimanĩ ala mathũku, na ndikũlya wa ũtongoi ũla wĩ ovo nthĩnĩ wa kaunti ĩsisye kana nĩtamba ũũngamya mũthanga ũno, na tĩmamanthe anake o mawĩa angĩ wĩthĩe malika. Mĩĩ yoo nĩyooswa nĩ maovisaa ma volisi yatwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma kĩsionĩ kya Mũthwanĩ, ũkambo wa Athi River, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Koti wa Masakũ nĩwanenga mũvĩa wa volisi wa Anti-Abduction Unit mũthenya mũonza kũminũkĩlya ũkunĩkĩli kũkonya kwa mũtandĩthya Jimmy Mutava, ũla ũwetawa ta wakumbiwe kya vinya e mũsyĩnĩ wa Mũlolongo mũthyanĩ wa mwai mũvĩtu, na kũvikĩa ũmũnthĩ ndaaĩsa kwoneka. Ĩkoani yĩu yĩvikĩtwe mbee wa mũsili wa makoani, Lady Justice Noel Nziani. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Mwalũko Wambua ena livoti ĩsu. Mũsili wa makoani Lady Justice Noel Inziani nĩwasya vai ũkũsĩ ũnavikw'a kotinĩ ũũ kwonany'a mũtandĩthya Jimmy Mutava ta wĩ ungu wa ũseseei wa volisi, vala koti wanenga mũvĩa wa volisi wa Anti-Abduction Unit mĩthenya mũonza kũminũkĩlya ũkunĩkĩli woo kũkonya kwa mũtandĩthya Jimmy Mutava. These are my directions on the issues before court today. Upon listening to the OC Anti-Abduction Unit at the DCI headquarters, Mr. Daniel Juma, and upon considering submissions by the respective counsel, it is my considered position that so far no evidence has been availed before this court to confirm that the second applicant victim is in the custody of the police. It will be in the best interest of administration of justice that the Anti-Abduction Unit is allowed to continue and conclude the investigations to establish the whereabouts of the second applicant victim. The said unit is therefore granted 7 days to conclude the investigations. Number 3, any person who might be having any relevant information regarding the matter herein is at liberty to present the same to the investigators herein. Yu ĩkoani yĩĩ yĩvanĩĩe kwĩthukĩĩw'a ĩngĩ matukũ 26 mwei ũũ wa nyanya, vala livoti ya ũkunĩkĩli ũũ yaĩlĩte kũnenganwa mbee wa matukũ asu. Lastly, as already directed, the IG of the police, the IG of police may be summoned to attend court upon presentation to court and consideration of the intended investigation report. We mentioned the matter on 26th of August this year to confirm compliance and for further orders. Those are my orders. To be filed and served upon all the parties at least a day to the mentioned date. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma vaa nza wa koti wa Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Kuma mwambĩĩo wa mbaĩ kwaĩ Athiani. Itho ya Athiani nĩyo itho ya Mũkamba. Na nĩ mwĩthukĩĩsya nĩendee na ũkũsalũkĩlya itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku. Nĩ saa 1 wa wĩoo ũla watilĩka ndatĩka 11 kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nĩnĩtawa Justus Makawa Kilonzo. Twendee na ũkwatĩnĩa nthĩnĩ wa itho kwa nzĩa ya ũliku. Nguthu ya ene nthĩ ala meĩ na ũthatu nĩmavithũkĩa mũsyĩ ũmwe kĩsionĩ kya Kiamboa, kĩlunĩ mbunge kya Runyenjes, kaũndĩnĩ ya Embu, na mavĩvya nyũmba na kwenga mũũnda wa maiũ wa mũndũũme ũmwe ũla ũkũsilĩlw'a ta wakonaniw'e na kĩkw'ũ kya mũtandĩthya wa myaka 39 na ũla ũkũthikawa kwĩ ũmũnthĩ na wooaiwe na mwĩĩ wake wekw'a ũsĩnĩ ũmwe kĩsionĩ kĩu. Felix Ndambuki ena livoti ĩsu. Ona kĩĩo kĩlĩonĩ mbunge kya Runyenjes kavindanĩ ka mathiko ma mũndũũme wĩna myaka 39 kwa ĩsyĩtwa Lawrence Kitonga, ũla wooaiwe matukũ mavũthũ mavĩtu, na mwĩĩ wake wekw'a ũsĩnĩ ũmwe kĩsionĩ kĩkĩ. Atũi na andũ ma mũsyĩ wa mũndũũme ũyũ mayenda silikalĩ kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ no kenda aki kũkony'a kĩko kĩkĩ ĩvikĩĩe ũkwatĩkana. Ĩngĩ tũkũkĩa andũ maũawa ũw'o ũw'o, voa mũndũ tũanya moto na ũw'o nĩ kũtw'ĩka atĩ nĩũrawa ũw'o. Ũguo andũ a mũsyĩ mũkirĩrĩrie, thirikari nĩĩraũria maũndũ mau. Niĩ nĩ mwĩrutĩru, na ithyĩ ndaya na mũthenya wĩngĩ. Ngĩmwĩra kwa kwĩna demonstration, ndangĩtura nĩ ya mwanake ũyũ. Akorwo kwĩna ngĩgia ũhoro wa banners na ma t-shirts, tutahakikisha tuko nayo, na tũthiĩ ofisi-inĩ iria nene, tuge tũrenda kwĩgua ũrĩa ũsikĩte nĩ gĩkuũ gĩkĩ, anyitĩtwe na akavirwo igoti. Ona ũu wĩ vo, kavindanĩ ka mathiko ma mũndũũme ũyũ, vayumĩla kĩko kĩngĩ kya ũseng'ya, vala nguthu ya ene nthĩ ala maĩ na ũthatu mavithũkĩa mũsyĩ ũmwe kĩsionĩ kĩkĩ wa mũndũũme ũngĩ ũla ũkwĩliĩlwa na kũkonw'a na kĩkw'ũ kya mũndũũme ũyũ, na mavikĩĩa ũvĩvya nyũmba yake, o ũndũ ũmwe na kwengeea nthĩ mũũnda wa maiũ, maimũkũnany'a na kĩkw'ũ kya mũndũũme ũyũ. Ndisalukĩlya itho ya Athiani 99.2 kaũndinĩ ya Embu, ĩsyĩtwa yakwa nĩ Felix Ndambuki wa Mũya. Athiani FM. Tumana na maũvoo asu ma mwandĩki wa maũvoo Felix Ndambuki wa Mũya kuma kaũndinĩ ya Embu, twelekele kaũndinĩ ya Kitui. Mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũndi ya Kitui nĩwendekanie ene nthĩ ma woti ya Kĩvou, na mũno ala matethekaa na ũiiti kuma sivitalĩnĩ wa Katinga, ũla wĩ kĩsionĩ kya, kana ũla wĩ kĩsionĩ kĩu, yĩkĩĩthye kana sivitalĩ ũsu wĩ na ndawa sya kwĩana nĩ kenda ala matambũkaa vo kũmantha ũiiti makwatae ũiiti mateũnyamaa. Mwandĩki wa maũvoo Wycliffe Kyalo ena livoti ĩsu. Amwe ma ene nthĩ ala matethekaa na maũndũ ma ũiiti kuma sivitalĩnĩ ũũ maineena itheo maw'o maweta na ĩtina wa sivitalĩ ũũ kũvingũwa nĩ ngavana wa kaũndi ya Kitui kwa oyu, ndwĩ na ndawa sya kwĩana na ndũvingũawa kĩla mũthenya, kĩndũ kĩla maweta kĩũvinyĩĩa mwĩkalĩle na thayũ wa ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ wa kĩla mũthenya, mũno kwa ala awau, mũno kwa awau ala meũthoka sivitalĩnĩ ũũ kũmantha ũiiti. Nĩyatindĩa na sivitalĩ vaa Kanondo na nĩ vamwe. Nĩnavingĩe dispensary vaa ũũ nĩ ngavana waitũ Bwana Malombe. Na ndĩ na ndawa, ndĩ na andũ, ndĩ na kyaũ, ndĩ mwaki, ndĩ kĩvuũ, ona ndĩ vai kĩndũ kĩu, na kũtangana maya kũkang'amana ĩũlũ ĩũlũ. Sivitalĩ yu mbee Malombe katũkũtũngĩa mũvea nĩkyo natũvingĩe sivitalĩ yamina myaka mbingĩ. Ĩ vau ĩteũtũmĩka, yalikie mang'oinĩ nokona silikalĩ ya Mũtiũka ĩnoke na tũthovetya sivitalĩ. Nĩ kumana na thĩna ũũ wa maũndũ ma ũiiti, ene nthĩ ayu meũkũlya ministry ya ũiiti na mũvĩa wa ndawa wa silikalĩ ĩno ya kaũndi ya Kitui wĩkĩĩthye kana nĩwanyaĩĩkya ndawa sya kwĩana sivitalĩnĩ ũũ na sivitalĩ ila ingĩ syĩ kaũndinĩ ya Kitui, kenda ene nthĩ ma kaũndi ĩno ya Kitui mekũnyamaw'a nĩ maũndũ ma ũiiti na ithimo sya mawau kĩvathũkany'o. Lakini noĩ, serikali tũũmũkũlasya kwa ndaĩa syonthe, sivitalĩ ĩnekĩwa yo, na yavingũa, vai twavingũa, na tene twany'a ndawa matukũ elĩ atatũ, na sivitalĩ nũndũ wĩ ndawa. Nĩtwetĩtwe vaa ma mũika malika kũkyaa nĩ thĩna mũthei. Ithyĩ iveti tũkwĩkala nthĩ twose kwana, nao maũndũ nĩmathũkie. Yu serikali mwaitũ nĩtũũmũvĩa. Mũke mũtwĩkĩe ndawa sivitalĩ, mũtwetee mwaki, mũtwetee kĩw'ũ, na ndakĩtalĩ syĩkũka tũtetheke nũndũ mũika mũnini wĩ mathĩna na wĩ mavata maingĩ. Ũu nĩ wa kũkũlya serikali, yũke ĩtũtetheesye, ĩtwetee ndawa, ĩla ĩnathiĩ tũkaiitwa vau. Nũndũ tũkũthiele vakuvĩ vaa twendaa nĩ thitha, ĩngĩ mũtw'a ngombe, na ĩkwenda ithimo twendaa mwingĩ. Ĩtwetee kĩla kĩndũ kĩ vaa twĩta tũmathũkũme serikali, nĩ kana ithyĩ tũanĩwe. Ndĩsalukĩlya itho ya Athiani kuma Katinga, ĩla yĩ wodinĩ ya Kĩvou, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndinĩ ya Kitui, netawa Wycliffe Kyalo. Athiani FM. Tũisonga na mbee nĩ kana mũinyũ wa ũlũsani na ũtongoi mũthũku nĩkyo kĩtumi kĩnene kĩla kĩendee na ũtũnga ĩtina kaũndi ya Masakũ maũndũnĩ ma maendeeo, na mũno kũtambĩka kwa ũiiti, vala masivitalĩ maingĩ mate na ndawa, ũndũ ũla ũtumĩte ene nthĩ aingĩ mainyamaa kavindanĩ kala matambũka sivitalĩnĩ kũkwata ũiiti. Ũyũ nĩ kũatĩanĩa na Nzioka Waita, ũla ũminĩte kũweta kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana nthĩnĩ wa kaũndi ĩsu ya Masakũ, vala aineenea nthĩnĩ wa soko wa Mwaura, sub-kaũndĩnĩ ya Matũngũlũ, waumbũla ilovia nyingĩ ila syaĩlĩte kũthũkũma ene nthĩ syĩthĩĩtwe iitũmĩka kana syĩthĩĩtwe ite kũmauna ene nthĩ kũtũmĩka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ni vyema tujue ya kwamba hata huyu gavana ambaye ameketi kwa kiti, hakuna dawa kwa hospitali. Ukienda Nguluni level 3 kuna dawa? Tuambiane ukweli, kuna dawa? Ukiongea na madaktari, CHVs na nurses, unaona kama wamefurahi? Mena stress mbingĩ mũno, tivo? Nũndũ there is no concentration. Uko na serikali imejaa watu watatu, wezi, wafisadi na wazembe. Ndio sekta yetu ya afya imezoroteka kabisa. Athiani FM. Twĩtĩne na maũvoo asu nĩ kana ũkany'o mũvyũ nĩwaumw'a kwĩ atwai ma mota sya bodaboda sokonĩ wa Kiritiri, kĩlĩnĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo kaũndĩnĩ ya Embu, na ala mota syoo syĩthĩĩtwe iikũna kana isyĩthĩĩtwe iikũnĩa andũ kelele masaanĩ ma ũtukũ, ũndũ ũla ũũmanyamasya ene nthĩ kavindanĩ kala makomete. Ũkany'o ũsu waumw'a nĩ mũnini wa county commissioner wa kĩsio kya Mbeere ya Ĩtheo, Jacob Mwaura, vala aineenea sokonĩ ũsu nthĩnĩ wa kĩkalo na atwai asu wamenda kwĩvathana na mĩtuo ĩsu. Aiweta ũla nĩũkwatĩkana aitwaĩĩsya mĩtuo ĩsu ya kũmanyamasya ene nthĩ masaanĩ ma ũtukũ kwa kũmakũnĩa kelele nũkwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao nĩ silikalĩ. Wameamua kuwa watu ya Kiritiri hawatalala. Wameweka vitu ingine inalia kama risasi. Hiyo kuanzia leo haikubaliki. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku nĩ saa 1 wa wĩoo ũla watilĩka ndatĩka 18 kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Ithyonthe ya maũvoo yĩkwatasya ũngama saa 2 kwa nzĩa ya ũkuvĩ na saa 3 ndĩsyokethya na ĩitha kwa nzĩa ya ũliku. Nyie nĩtawa Justus Makau wa Kilonzo. Yĩ itho ya maũvoo kwa ũliku, na nũndũ mbaĩ ya Mũkamba nĩ nene, mbaĩ ĩno ya Mũkamba ĩsalukĩlaw'a nĩ itho ya Athiani. Itho ya Athiani nĩyo itho ya Mũkamba. Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ.